Jangan lupa subscribe, like, dan share. Semoga yang menonton video konten ini dimudahkan, dilancarkan rezekinya, baraka, salama kita pada salama. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Baiklah, kita akan memasuki acara inti, yaitu hikmah maulid yang insya Allah akan disampaikan oleh Nagurta Ustaz Kiai Haji Kamarudin Sa'na SAG dari Sengkang Kabupaten Wajo. Kepada Lena Gurta dengan ini disilakan. Sehingga yana di 50 juta ipak duduk sampai terkenal sogi ni kero kampungnya ipak duduk yewe mak beraka mak duduk namu mematin rota na tapa mata lipo yero nanging pure maleki modal 50 juta Ahmad iye tatulung mana tantara mana lo pare iye campur magi naleki modal 50 juta matangaki manre na tapa mangoli tatulung mana cinampe magi loka TV keluarga kue tapi dia ke kesempat aku ye campur juga tiba-tiba naga na laki modal 50 juta maka mana nih ropahang kenapa orang taat kepada ponggawana nah sebab ponggawana lesuki pongala ta'ala aga na laki pongala ta'ala iyewe yoloe yang tidak kita pernah renungkan yewe ipakewe manyawa tega ki monro ang kamana na taro tama ki kamarata ang kamewani na pasadiange ki kero ipake manyawa loki galutta loki daratta loki kantorota ang kameni na pasadiange ki pongalatala kero ipake manyawa bahkan masuk pun di WC ang kana pasadiange ki pongalatala na yewe ipakewe manyawa nareko melo yelli de nagenna minareko 50 juta kemenengka kita coba nih garet telur rumah sakit orang yang dibantu pernapasan sedi tabulopo sedi tabulopo dibantu pernapasan siaga linero tabungnya 150.000 siaga tanah napake dia nagana ke sosiwani jadi 150 sebu kali siaga ni umurutta taruh ni sosiwani magatona ro carene timelo irengi ro tabunge man rasa kiro kita sini na tumalabiki tega pipuang Allah Ta'ala na palisa ibisisata atta na ngaseki atta na baraleki mata na lameki alena palisa itu alena tu palisa ya ciri nabitta ibadahnya ibadahnya nabitta ya rolo ya ciri itu asompana ripuang Allah Ta'ala aja na to mibu modele lain ya kamana angka pak disengak baru na de gaga dasarna pole ko agamaiwe kadaki namoji iro na pamana renge na bita de tonurule pegok manang aja na ni pake siro baru-baru aga ibadana na bita sempajang 5 waktu kamang kami lopak genai patan raka sempaja subuhewe ketika ajak nah inaru 2 raka pak metomiro malah Nabi sallallahu alaihi wasallam yero ibadata tinelo orang masaro fekogi carana makurangi akaresoi mege runtuk jadi tina jaloga gitu contoh sempajang 5 waktu sarekwam mangi masaro sempajang 5 waktu tak tapi gau iko masigi
bere jama ki wi kanjakna je tu ketoma bere jama sinina to malabiki ndi aga kanjakna ketoma bere jama malah herang ke bawang dena ni fikiri ki aga ya pengupuran kita Ake boleh melo ki masempa jadi. Nareko kuliah na keluar ya pengupuran magharibi. Sisan na fikiri ki situ. Aga sirok pisay. Apa nang kalingama ka ama na makadoy. Berai mi robatis. Fikiri ki aga sirok pengupuran ko subuh. Yang kedua, dena na malade dipikiri ki si andrakani ro pura. Engkau puimang. Engkau balagae. Kecil ni bawa. Depi gaga masalah apalah 1 banding 25 1 banding 27 jadi Nabi tak malah menurut riwayat Nabi sallallahu alaihi wasallam dek nang kana pasilenar sampaja perlu rigawangkana dek nak berjama detik-detik terakhir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjalan sakaratul maut di subunna asening masammangi Nabi sallallahu alaihi wasallam jajero watewe meloni ikama ke sampaja subuewe ko Bilal tapi depi gaga Nabi tanono depi gaga masuk boleh bolana jadi jokai pangulut Abu Hurairah mitai ternyata masammangi Nabi ta kadang gitu meloni kama ke sampajang kede Nabi ta masam Mekah masam jadi odak bannya Abu Bakar nalena mancaji imam jadi jokan ni panglukang Abu Bakar idi negara mancaji imam masam Nabi ta agan Abu pangulut Abu Bakar pura de wancaji imam selama engkau pi Nabi ta rilebok na tanaiwe jadi lesu si femang ya Rasulullah kada Abu Bakar dia namelo mancaji iman salamang kamu pi jadi Nabi ta napas salena ya joka napas sampaja subuh ya andai kata maka dia Nabi ta masam Mekah podani lenge ni gini mancaji iman berarti wad dimua tu to masam menge dia nalmak berjama jadi dia nak dimanca jelas remagin ada kau nang sampai jas supaya malah salah dulu ku sedih jok ke kisah Pak Nabi tadi nang kenapa kau malah memang kalau pikiri ki as-salatu li dzikri sempajangi ipakanjaki paparingerangi ripong Allah Ta'ala pakanjaki paringerangi ripong Allah Ta'ala nareko sibuk ki denule makanjaki paringerangi nareko malasa ki denule makanja paringerange nareko mega persoalan denule makanja paringerange tapi kalau ki mak berejama asal engka na makanja paringeran nakatu napatuji toni jadi pina ki sibuk pina tolo mak berejama ibadana Nabi ta puasa ya loki mai ibadana Nabi ta seke ibadana Nabi ta haji ibadana Nabi ta umrah ibadana Nabi ta asi sumpungenge si bawa pong Allah Ta'ala apalagi makokewe luar biasa mega na wadion remak guru bisa lewat televisi bisa lewat buku ya bisa lewat HP jadi ini tomo ni mago ke den agur kita mani bawa kero bagaimana salat Rasulullah kemana itu tak buka kan bagaimana puasa Rasulullah bagaimana haji Rasulullah bagaimana zakat Rasulullah kemana ni mesu apa tinggal melo mani bawa jadi aja nih pegau yolo nas canyana ko Nabi ta makutana tapi engka to mammanana Nabi ta yenaru kita nai yenari tu to pandri tata apa to pandri ta mi bu roboe
canya kerangan na susung. Nomor telu ya keciri nabita agana nabita ciri ampe kedona akhlakna nabita kede pangulut taisa iro surona Allah Ta'ala ampe kedona yena ritu akorang betuan na ada na puampewe nabita pas suropuang itu dia na pego bawangi. Contoh dalam riwayat nabita seisanna ampena sadidul khayai matan resiri ya aku tanya ki garoria sematan resiri maka dia guru tak ya senge matan resiri na masiri de na pegau i anu nasuruange wong Allah Ta'ala masiri to i pegau i anu naciange wong Allah Ta'ala yena tu ya sematan resiri seleka masiri ka usat di dewa sempajang apa seleng masiri ka usat di dewa puasa apa seleng masiri ka usat ding dewa pesuseke nasaba dua tel egana na warampara nalaka pong Allah Ta'ala nasaba seleka masiri ka usat di ulo haji di ulo umrah nasaba selenga pole si matu haji pole si matu umrah masiri ka usat ding de loak berejama maka da toy suku ni ande kata masan resiri mana ngaji wedi penuh masigi biasa ko poda kalau ilo makatawe kada ka angka tu dua werekada tega kira-kira talab birang da agar apa kada ka itu ketololo Mekah madari tu Makkah da tawe loma ni tumbok lo Mekah ya rona patama masigi tega talab birang daripada Makkah dia tahu lo ni tu lo Makkah dia pa nalicai masigi tiga kira-kira talab birang Makkah dia tahu lo mani lo Makkah napa tama masigi daripada Makkah dah lo ni lo Makkah dia pa nang kana tama masigi akade ako kecamatan 2 Pitu ewe itu riase Pitu Riawa Pak Pura Pak Depung kerja haji pamulange Pak taroni rak Makkah dah lo mani tu lo Makkah nalicai masigi taroni kada ka yetu matu kolesu siki lesi tu fauna na fotawe saaga kolesu ki matu pole Makkah dua totu were kada na tawe makada pole manitu Makkah na rajil lo masigi tega talab birang daripada Makkah tawe pole ni Makkah depa na lo masigi pasti ro na fotawe tapi narekon kerja senge sadidul hayai yene iri selaka-laka masiri ka de upegoi pasuruan na pong Allah Ta'ala masiri to ka pegoi papesangka na pong Allah Ta'ala masiri ka de upegoi pasuruan na tumaparentata masiri to ka pegoi anu na tiange tumaparentata masiri ka deu pegoi pasuruan na tomatoaku masiri toka pegoi na ciange tomatoaku apa lima yaitu dena wadi lulu nasan guruta agero pasurapuang papesangka puang pasuruan nabi papesangka nabi pasurat tomaparenta papesangka tomaparenta pasurat tomatoa papesangka tomatoa pasurak guru papesangka guru de na wadding ilulu nareko papesangka de to na waddi deni pego nareko pasuruang magi iye weli mewe ade cengat tamana minitaki ade cetamana de gaga guru lo mita nak guru na maja Mario kisah didik guru ewe nareko lebih berhasil nak guru tay banding ini malah nan lufai ke nak guru tay di mengawi pura tu pak guru rioliro
Jadi agama na tiwi mi nabitan. Tapi kok nabitan dia kagak cecek. Malah dalam riwayat nabita to malempu sehingga kong kabara maka dekna yaro arae nakke taurang itadeng na tiwi ikebolana nabita na taroy nasa aman ni kokon Muhammad monro gagay canya sallange bawa ti agagana namo canya sallat tiwi to agagana aman ni kekero ulaweng salaka. Nabi sallallahu alaihi wasallam rilalat tubuna semuanya mempunyai makna.